Pamiarsa, ring sajeroning nincapang pendapatan pajak daerah, pemutihan pajak kendaraan bermotor ring Bali mawali kamargiang. Sakadi pamargin ring Kabupaten tiosan, gatra puniki majanten dados gatra becik majeng krama Buleleng sane madue kendaraan bermotor. Program puniki mamargi kalih bulan, ngawit 22 September kantos 22 November, sane taler dados selah pamargi majeng krama sane durung naur pajak kendaraan bermotor. Kanit Reginen Satlantas Polres Buleleng, Ipda Komang Agus Harmawan maosang, rasa eling krama Buleleng katureksain ageng antuk naur pajak, majanten nglintangin pemutihan pajak kendaraan bermotor, sida nincapang malih gegiras antuk nglaksanayang kewajiban antuk naur pajak pamekasnyane kendaraan bermotor. Diharapkan untuk masyarakat dengan adanya kebijakan ini nambah semangatnya untuk melaksanakan kewajiban membayar pajak tepat waktu. Jadi yang sudah lewat masa pajak, silakan datang ke kantor tersebut langsung untuk melaksanakan kewajibannya. Selanturnyane, I Made Rai Arta maosang, program inucap kasanggra becik olih kramane, tios nes tetegenan ekonomi krama, pemutihan taler becik majeng krama sane nuenang kendaraan sane kantun ngutang, anggen galah naur pajak nenten keni denda. Untuk wajib pajak yang menunggak tiap tahun kurang lebih 10%. Di Buleleng ini masyarakatnya sangat tertib untuk membayar pajak. Dan ke depannya mudah-mudahan lebih baik. Dane ngawewehin, program inucap sida nincapang rasa eling krama antuk naur pajak. Sapisanan nincapang pendapatan daerah sektor pajak kendaraan. Yasri Yuli, Bali TV.